There you go. So, manera mi tabata bisa conversa cu boso. Dreams on Air a cuminsa manera un soño en berdad. Hunto cu kinan mi tin our dear Lilo that is helping me right now. Y ya, sin Lilo y sin henter e familia di Cool FM, en berdad mi no por a logra tur loke boso ta wak awor aki, tur loke boso ta bay wak den e simannan venidero di tur loke ta bay ta Dreams on Air. E dinamica di Dreams on Air su goal principal ta pa entretene e hobennan, no solamente e hobennan di Aruba tambe, pero sino tur esunnan cu ta confia den e potencial di un hoben por sa y por scucha kico nos tin pa ofrece. And this is everything, this is basically what Dreams on Air is about. E ta algo cu ta based on hoben, algo cu ta basa 100% riba hoben su pensamento, riba hoben su potencial y esaki nos lo nos lo ta bezig ta wak den e simannan venidero hunto cu e invitadonan cu nos ta bay invita. Nos tin hopi invitadonan hopi leuk mes y hopi great cu boso lo wak y boso lo scucha nan opinionnan. Nos lo tin diferente invitadonan, organisacionnan di hoben cu ta traha cu hoben, manera Sociale Zaken, Parlamento Hubenil, Scouting Aruba, Heart Center Leadership Foundation y hopi hopi mas. Y mi sa cu Aruba lo ta hopi interesa di e tipo di temanan aki, pasobra nos sa cu e hubentud di Aruba tin hopi di bisa. Mi ta kere cu abo y ami, nos tur sa, cu hobennan na Aruba ta hopi schemmel riba esey. Y ami mes, mi ta un persona cu mi ta confia hopi riba hobennan. Actually, mi ta traha manera mi a bisa cu hopi organisacionnan di hoben na Aruba. Y mi ta sinti cu esaki ta algo cu lo por cambia no solamente e manera di pensa di nos hobennan, pero tambe e manera cu adultonan ta wak e hubentud di Aruba. Pasobra as you know, hopi sucesonan hopi lamentabel ta pasando den actualidad cu hobennan na Aruba, cu cosnan cu ta hopi lamentabel cu ta pasa. Y esey ami ta haña mi opinion personal, mi sa cu hopi hende no ta share e opinion aki, pero mi opinion personal ta cu esaki ta 100% negligencia di e mayornan na cas. Mi ta sinti cu hopi di e temanan cu ta pasando den actualidad lo por wordo kita y nan no lo wordo causa si nos mayornan y nos hendenan cu ta zorg pa nos na cas lo ta un tiki mas pendiente di loke nos ta haci, no solamente den nos bida cotidiano, nos common life, pero tambe den social media. Social media ta algo cu ta hopi toxico, if you ask me. Ami cu mi ta traha hopi cu social media, cu tur loke tin di ver cu marketing, social media. Mi mes no ta prome biaha mi ta den un radio show, no ta prome biaha mi ta papia over di esaki tampoco. I've talked about this a lot in everything. Mi tin hopi di haber cu social media, kisas mente bo ta wak mi all over the socials. Y mi sa mi cu nu cu social media ta algo cu ta daña hoben hopi mes. Y cu e radio show aki, un di e metanan cu nos tin ta pa asina nos tur manera hoben nos por haci di social media y di radio un social place where everybody and everyone can feel safe. Un lugar unda cu bo sa bo ta sinti bo mes safe, e ta un lugar cu positivismo, e ta un lugar cu bo por yena bo mes di dje y asina cada dia, tur diadomingo cu bo bin cerca nos, tur diadomingo cu bo scucha nos, bo por bisa, "Ey, bo sa?" Y tiki tiki bo por cambia bo perspectiva over di hoben. Pasobra mi sa cu hopi hende tin un perspectiva hopi malo over di loke ta nos hubentud. Y mi ta sinti cu esey mester cambia. Y no ta solamente nos manera hoben nos mester haci e cambio aki, pero tambe tur e mayornan cu ta scucha mi, cu ta wak y conoce mi no solamente di e tipo di cosnan aki, pero conoce mi for di hopi tempo pasa caba. They know that this is not my first time. Pero enough of the talk, enough den e talk, ey. Mi ta papia un tiki mas over di mi mes pa boso conoce ken Samantha Romero ta basicamente. Mi a bisa anteriormente, mi tin 5 aña di edad. Mi ta un hoben cu ta actualmente bayendo Campus Aruba. Mi ta asistiendo Campus School online. Even if you don't know it, they have the best teachers out there. I love all of my teachers. Kisses and hugs for my teachers that I love, like, with all my life. Campus ta un school hopi influencial y mi ta kere cu tambe ta un di e rasonnan cu den actualidad mi tata tin e durf pa mi haci esaki. Mi ta forma parti di e youth council di mi school y mi no sa si boso conoce, pero probablemente boso a wak hopi di nos youth councils nan, di tur nos estudiantenan cu ta den youth council di Edu Campus. Youth council ta algo cu ta hopi influencial no solamente den hoben. Pero tambe e ta estimulá e manera ku hóben ta pensa, e ta pon'é pensa, stimulá su mesun pensamentonan i di e momento ei ku bo ta kuminsá pensa di un manera mas positivo pa bo bida i pa e kambio ku bo lo ke mira den hóbennan, ta na e momento ei ku bo ta kuminsá krese. I mi ta kere ku Youth Council no solamente di Youth Campus ku ta di mi skol, pero hopi Youth Council na Aruba, mi sa ku tin hopi leerlingraad manera nan ta yama na diferente skol manera Colegio Urbano, segun mi Colegio San Antonio tambe tin un. Tur e skolnan aki mi ta haña nan ta stimulá e hóbennan dor di e tipo di aktividatnan aki ku nan ta yama extracurricular activities i nan ta hopi bon. E ta un inisiativa ku mi ta haña ku hopi skol mester tin pasobra esaki no ta solamente stimulá nos hóbennan pero tambe e ta bo sa pone e hóbennan pensa i nan tin nan mesun extracurricular things i asina den futuro nan tin kisasmente un path den bida, nan tin un guia unda pa sigui. I wèl manera mi ta bisando mi ta asistiendo aktualmente Idu Campus, mi ta hasi hopi kos kisasmente manera mi a kuminsá bisando boso no solamente konosé mi di di mi radio show ku awor mi ta bin kuminsá, pero tambe boso konosé mi pasobra mi ta aktual Pretin World 2025, which matter of fact that's the reason why I'm sick the reason why I'm basically sick right now ta mi no sa si boso a wak riba mi social media pasobra nan ku konosé mi bon. Mi a actualmente pari, no pari siman pasá, pari poko tempo pasá, dianan pasá, mi a kaba di bin for di Bogotá, Colombia, e siudat friu, 2600 metro mas serka di streanan, mi a bira malo. Mi a bira malo danki na ku mi tata ku e sertamen ruman, mi ta reina aktual Pretin World, pero nan a invitá mi, nan a hasi mi e invitashon pa mi bai partisipá Na e sertamen ruman di Mini World which is Mini Model World bou di direkshon di Cas Princesa Aruba ku ta e kaminda kinan si bo lo kier bo ta interesa di partisipa den sertamennan di beyesa and stuff like that that's the place na Aruba ku bo lo por akudi pero which matter of fact mi a bira malo añanan di tur loke mi tabata tin ku papia tur loke mi tabata tin ku hasi mi a bira malo. I awor aki mi tin grip i mi tin un tiki constipation, pero no stay, no stay guys. No solamente aparte di ta un reina di beyesa, mi tambe ta forma parti di Parlamento Hubenil. Mi ta actual parlamentario hubenil den Parlamento Hubenil, soon to be minister di salubridad, cu Dios su poder. I ya, esey ta un di e rasonnan tambe cu mi a dicidi di haci Dreams on Air, pasobra mi sa cu tin hopi proyectonan benidero. Ku lo por ta fruktífero pa nos hóbennan den futuro i mi sa ku esaki lo ta algu ku nos tur por benefisiá di dje. Pasobra manera mi di, social media, radio shows, wèl no eksaktamente radio, pero social media ta algu ku ta por ta un misinformation pa tur e hóbennan out there. You know they may be think ay pero no tin nada di hasi òf you know no tin organisashonnan ta ègt aktivo na Aruba. Tin hopi organisashonnan aktivo na Aruba manera Parlamento Hubenil, tambe mi ta forma parti di Scouting Aruba i tur e organisashonnan ei ta buskando hoben, nos tur ta buskando hoben, nos ta buskando those bright minds that everyone has, tur e hobennan ei out there tin those bright minds, nos ta buskando boso, we are looking for you guys. Tambe ta un di e rasonnan ku mi a krea Dreams on Air, mi ta konsiderá mi mes un hoben Hopi no hopi creativo den cierto modo di bisa, pero tambe mi ta considera mi mes un hoben cu mi lo kier alenta otro hobennan pa nan haci e tipo di cosnan aki y tambe mi lo kier alenta pa un cambio. Tambe un di e rasonnan cu mi a haci Dreams on Air. Pero si boso ke conoce un tiki mas over di kico mi ke men pa alenta pa un cambio, keda cu nos, we will be back in a bit. Hi, I'm back. And by the way, ora mi ta bisa bisa boso ku m'a kuminsá papia over di full e tema over di kiko Dreams on Air ta ta basá riba dje. Mi a kaba di haña un presentashon kompleto di ora m'a kuminsá with this story di Dreams on Air. Actually, Dreams on Air ta ta supose ta un buki. Ora m'a hasi full mi presentashon na Cool FM, hey guys, I want to do this, I want to do that. E ta ta actually un buki. Mi ta ta kier a kuminsá hasi Dreams on Air manera un buki, pero despues ora m'a kuminsá analisá everything m'a bisa, hey, Pero no ta actually make sense. It doesn't actually make any sense if I make this like a book. Pasobra si mi hasi men un buki, e ta tabata mane bon, pero ta tabata like low key laf. I ami honestamente mi no ta tipo di persona ku mi gusta hasi kosnan laf. I p'esei ta un di like mi a bisa, should I make this a radio show or should I make this a podcast? Mi a disidí probablemente di hasi e manera un podcast, pero esei no a resultá hopi bon. Pasobra no hopi organisashonnan i no hopi, mi no haña ègt hopi rekursonan pa mi hasi un podcast. Pasobra mi tabatin ku buska hopi sponsor i mi no logra haña e sponsorship aki. Pero despues mi di, hey, why don't I make this like a radio show? Mi a haña e boost manera mi a kuminsá bisando di mi skol, di mi juffrouw Sincerely Carolina. Mi a haña e boost aki i mi a bisa, you know what, let's do this as a radio show. I mi a aserká ku Lefem, mi a haña, actually mi a haña e mail more sooner than I expected, ma kere nan ta tuma mane full un luna pa nan kontestá mi. I thought it was like, okay, these people are like really serious about this, they don't play jokes, they ain't playing about this. Bo sa miho mi ta bin warda maybe por ta un luna pa nan kontestá mi. Nan a kontestá mi manera den 5 dia, un siman kasi. I was like really surprised. Mi tata hopi nervioso promé dia mi tata tin ku bin pa mi presentá kiko mi tata tin e propuesta manera mi show. Mi tata hopi nervioso. Pero despues mi a topa ku un Laurisa ku a bisa mi, "Hey, you know what? I like your idea. If it's for me, bo ta kuminsá mañan mes." Pero sowieso mi tata tin ku tin full un preparashon. Tur e tempu aki mi tata bisa prepará. I always said there's something cooking, there's something coming. I si tata esaki tata basically loke mi tata bisa prepará pa boso. Un di e radio shownan, well, e promé radio show ku ta ku ami konosé ku ta eksistí pa hóben na Aruba. Ta e promé radio show ku ami konosé ku ta eksistí pa hóben. I mane mi di, hopi hóbennan na Aruba mi ta sinti ku nan kier nan stem wòrdu resoná, nan kier nan stem pa wòrdu skuchá i esaki ta un lugar ku su meta i su kreashon ta na base di esei. Dreams on Air su meta prinsipal ta pa hóben su stem por wòrdu resoná i pa asina boso na kas, e hóbennan ku no tin durf di laga nan stem resoná, por join nos den un manera òf otro, sea anónimo òf sea den un manera ku tòg bo kier ser konosí ku hende. Esaki ta un safe place pa bo i pa e mayornan tambe. Nan ta freely pa skucha tur loke e hóben tin di bisa i kisas mente boso por tin un tiki mas konfiansa den e hóbennan den aktualidat. Pasobra esei mi sa ku hopi hóbennan i hopi mayornan eigenlijk, mayornan mi ta papiando over di dje, na Aruba no tin e konfiansa ei sufisiente den nan hóbennan pa hasi whatever. I bo sa mi ta komprende boso den sierto punto pasobra mi sa ku hopi biaha tin hóbennan ku nan no ta komportá nan mes manera nan ta supose di i bo ta bisa no si pero e ta supose ta bai asina, you're not supposed to do these things, i mi ta komprende kompletamente e mayornan. No hasi manera mi ta bezig ta tira e mayornan tambe, no. Mi ta komprende e mayornan tambe. Pero tin sierto momentonan ku mayornan mester por konfia nan yu over di kiko la over di kiko nan ta bisa hasi. Boso mester por konfia boso yu over di kiko boso manera mayornan boso a siña boso yu i nan lo tuma esaki den práktika pa nan bida diario. Boso mester por konfia nan den loke nan ta bezig ta hasi pasobra si bo no ta konfia nan, bo no ta bay laga nan biba e eksperensianan nesesario den nan bida pa nan por ta un persona successful aki den futuro. I mi ta haña ku esei ta un tema ku nos na Dreams on Air nos ta bay toka hopi. Den futuro i den e sessionsnan benidero nos ta bay toka e tema aki hopi mes. I boso lo ta bisa wak tur esaki den e sessionnan benidero pasobra manera mi di awe nos a kuminsá hopi riba chill nos introduction ta awe ta nos promé dia, pero despues we're going to get serious about things i nos ta bai konosé un tiki mas over di invitadonan ku nos ta bai tin, dus stay tuned. So, we are back and was what I was basically saying. Mi ta bisa kaba di wak social media tur e commentsnan ku nos a kuminsá risibí di tur loke nos ta bisa ta hasi awor aki, which is amazing, by the way. Pasobra mi ta kòrda ora esaki ta make me throw back, go a little bit back on the girl that I was before, loke mi tabata hasi antes i awor loke mi ta den aktualidat. Mi ta kere Samantha di aki. 3, 4 aña pasá nunka lo a imaginá ku mi lo a ever yega asina leu den tur kos ku mi ta hasi pasobra no solamente ta danki na tur e sakrifisio i tur e dependensia ku mi mayornan a bo sa konfia den mi pero tambe ta e sakrifisio di un mayor e sakrifisio ku mi mayornan ta hasi pa mi ta un sakrifisio mi lo bisa abismal pasobra tur loke nan ta hasi pa mi ta e rason ku danki na tur loke nan a hasi pa mi i tur e esfuerso ku ami a pone den dje ta e rason ku ami ta awe akinan papiando ku boso. I esei ta algu ku tambe lo mester wòrdu inkulká den nos mayornan ku mi sa i mi ta well aware ku tin hopi mayornan out there ku ta support nan yu den sierto soñonan ku nan tin pero tambe lastimosamente tin hopi mayor ku nan no ta hasi e tipo di kosnan aki which is sad e ta hopi tristo pa wak ku hopi di nos mayornan na kas nan no ta support e soñonan di nan yu nan no ta kere den nan soñonan nan no ta kere den lake den loke nan yu ta kapas i esei ta tristo en berdad e ta algu ku ami ta haña ta hopi tristo biniendo for di un famia ku nan ta support mi in everything mi ta mi ta mi ta ègt mi tin e mi tin e e bendishon di tin un mayornan ku nan ta support mi in that pero tambe mi sa ku tin hopi hobennan ku nan mayornan for one way or another kisas mente nan no tin e rekursonan sufisiente pa nan wòrdu supported in something that they wanna do i esei ta un problematica ku mi ta haña ku no ta solamente na Aruba e ta sosial e ta algu ku no ta solamente ta pasa na Aruba e ta mundialmente e ta pasa ku boso ta wak manera e problematica ku ora aki nos ta bisa tin ta sigun mi na Afganistan tur e mucha muhernan ei mi ta pensa mi ta ègt look back i mi ta pensa wow. E ta hopi fuerte y e ta hopi duro pa wak con e muchanan aki tin probablemente mucha muhernan eynan hobennan mane ami mane abo cu ta bisa scucha mi cu nan ta bisa you know what I wanna do this and I wanna do that and I wanna become this y mi ke haci esaki y mi ke bira esaki pero lastimosamente dor di nan ideologia di nan pais nan cultura nan no por haci esaki un realidad y e ta tristo e ta hopi tristo pa wak cu mundialmente nos tur nos no tin e mesun derechonan no mane hende muher en general y no ta papiando di hende muher pasobra si nos ta papiando di equal genders tambe tin e mesun problematica djis pasobra bo ta muher bo no por haci esaki y cree mi ta algo cu ami mi mi ta hopi ideologico den esaki mi no ta kere cu esaki ta berdad. Manera ami hopi hende, mi ta kòrda ora mi a join scouting, hopi hende ta bisa mi, dikon bo ta bai join scouting si abo ta mucha muhé? Scouting ta pa mucha hòmber. Wak, si bo no ta siña over di e equal genders i si bo no ta siña over di loke en bèrdat bo ta bai haña den futuro den bo bida komun, bo no ta bai logra nada. Skol, si bo si bo ta na un kaminda ku bo no ta siña, bo no ta haña e herramientanan sufisiente ku bo mester pa den futuro bo defendé bo mes, skol no ta bai bal pa nada. Kere mi, pasobra mi no ta bisando ku skol no ta bal pa nada pasobra lo mas importante ta edukashon. Edukashon ta lo mas importante i primordial den hobennan y ami mi ta pone mi skol semper na primer lugar esei ta loke mi ta purba di hasi even though ku mi tin tantu okupashon y pa un manera of otro tin biaha mi no por kumpli ku ku skol mi semper ta purba mi mes si mi no a kumpli ku algo mi ta bai catch up ku mi skol y esei ta algo tambe un problematica si bo ta si bo ta sinta wak y si bo ta sinta skucha tur loke mi ta bisa mi ta papia ku boso e problematica aki ta all around the world y no ta solamente na Aruba si bo ta scucha tur e temanan tur e problematinan problematicanan aki no ta solamente na Aruba pero tambe ta around the world y esey ta algo cu Dreams on Air ta papia hopi over di dje y ta stand for y esey ta loke nos manera no solamente radio show pero mi lo bisa organisacion Dreams on Air ta stand for. Y mi ta spera na cada un di boso cu ta bisa scucha mi cu na e otro sesionnan y episodionan cu ta bay bin boso por scucha nos. Thank you so much for being here. Masha masha danki pa ta aki cu mi. Masha masha danki pa comparti esaki. Y awo si mi por bisa nos a logra nos prome episode, nos mission on Dreams on Air. Nos ta topa tur djadomingo di tres or pa cuatro or kinan na bo stacion favorito, Cool FM 98.9. Chao chao!